Veia neva no tofi malie ma le lau le lewa mai le tua mo mo le tu fo ia le rango fatalofa ma fa felo yatu ile la silasi malu si o tato tulu o Samoa mai ona tupu ma ona e se yo lava i se toi tangata a pe atu ai faima suyo fai a monei sunga toina ia tavita mai le kale si alo fau fai a onga masano tatu le sona e vol sunga toina ia tasi o le toina o le kale si ia kina ia o fai a onga tu maunei o tatu le sona o fa moi moi ia matut fa pe atu ai Samoa ta lofa ta alfalava ia talia ve filo to mo mo ni ava noa ia tatou te fei loa ia i lungo au penga te whaila ia ala i le tatou le sona ia o le ala susuina le sona spulu ia o le neiva iasa ia ma tatou whaasolo atuai i le whai unga ni te usanga ia e puno mai au tau au ma o ini mai au tau whoga o le au whaia tatou te talo ia mo te ina o tatou le sona no mātou atua lo soi fue le langi, o le atua e au lo lava finangalo e ala i leu tu spaia, ia oi o le tamau ainga o meo malava, oi o le tamau ainga o le ola, oi o le puno o le atamai, ma le poto, ia o melele, whaman mole sosan mai a mātou, sosan i voit whafonga nei o mātou tangata, tangata Samoa i lantou malama i le ngana si o mātou tunu ia lo whangia la lātou whafonga whamanuia i ainga malava so se meo lo iai ia se Samoa lo maua nei whaasalonga man nei po klame whamanuia le whafonga whamanuia o nei whasoa whaatei le avno maua o no lo suafa Iesu Amen ia ole Tatou le sona i le mai aso na sei ma vai atu nei na tatou susu i nai o Iesu o le puno le ola ia e leia se isi e pongai mai ai lo soifua ma lo ola o le mea patino na le atua leo ia te tatou a whaila o ia o le puno le ola ia e te tau hui o na tatou whaunga ina le leile soifua ono tanto ola e fo ia tuaile vi inga o le li ia e fai eilo na finangalo e peila ona tanto ia i le sonda i le o ia so mawai ia na tanto wawa ia inisio wa ainga se fitu e fa tau i fa punga lea o le au le leile na ma o le au le na e fa tau ia Iesu fai maia tanto vava inga o le sona i le vaia sona se mawai nei o Iesu o le arito o le ola o Iesu o le malamalama o le lulangi o Iesu o ia o le vai o le ola o Iesu o ia o le whaitutoa o Iesu o ia o le leo ma moe le lei e whalongo ma moe lona leo ia ma o mai ai o Iesu fo o ia o le vini o lona wipa o lea tātou vai pei tai anu vai aso le nei o lea tātou vai ai tutoa i le whantalanga le olo tauto i le iona sumal whālo na whaupoe ono o i mai Iesu o au nei o le ala o moni ma le ola o i nā le whatauto ai ia le atoanga o la tātou le sona o nei vai aso whaautuina o au nei o le ala moni ma le ola ia
e whawaenga o le tusi o ione, vaenga momua o le whato moanga o le tusi, vaenga lona lu, i o le tusi e whatau i whailonga ma vavenga, e le ngata lea o le vaenga lona tolu, o le tusi le mamalu, o le tusi le mamalu o le atua, o le mamalu o Iesu, ma le tusi vaenga lona wha, ia o le whaiunga, ia po le taunu unga o le tusi o Ioane, ia o le ala whai whaasoa, whai awa nei, ia e ala i le tanto le sona whaasolo o le nei foi vai aso, ia e pei ona whataoto mai ai, ia le tanto le sona, o le tanto matua e maua maine le Ione momua, lona whai po sumaravalu, e whape nei, ia lona whai tawina, e lei vai a lava le atua e setas, o le alo e tō tasi, o loi le whanta whata o le tama, o ia wana whaai loa mai o ia. Ia, se watu lewa noan nei sunga toine atas, e lana urua i whasoa, e tala noa mai leo tua tato le sona, au le ala, moni ma leo. Whatasi ai ma le sauno anga lea le tusio iane, e le iwa aia lava, e le atua e setas, ai wa mawhaina i loa le atua, e ala e lona tali. Nā, kai, ngā kore ua umanga e whola ma whaalau i loa le kako suasua inga ngei wa yaso. O le kuatare nei o kako suasua inga ai le kuso iwangi. O lo kama whai lava i le apostolo i a pole a fionga pa i a le atua. Whamangaku mai ka ngaka o le atua le ala le whalakanga. Kei lor kei mire ngā fionga i e suuri laura. Me sau i e suuri le kofi le muu i ukaia. O lo wawa o mawhisu e ai po o where mana marama a where upu mo. Ai lau kilo i le au kure a whai mai o le ala o le upu mo ni malora. I lau wawa i e a fionga i e suuri laura ki. O le kele i o ala. O le ala i e riko. O le ala le mal fo ile lo tiana le ka o so ma fe au ka ko kalma ko yang ni ya ma so se awala kele ola tele o pumoni wale ola po fe le ala ma le pumoni awa e fio ma yesu kele tanga tole tu ka po ya kaisaro e fe se le yesu o e mai le kupe po le ko ila ya ke lo kanga kai ka kongu me o ke mongi fa kua ai le lo po fele po mongsa ale lo fa mala malama le mai le kusi le ka fe ka una yo angele fa lo fa mai sa o yesu ele ai asa si ala i karaku wa o le ala le wa ka yesu i le i kanaka le ala le na ka ko le fa finge le na le ku mai ai ko fo mai e su le vai de ka ko so ema ile yo ane fa wa o le ala o le ala e au fa simo o ile me ka o mai aru ye e ke ma wai le ola e fa ma ala ku ni ko tempo e su fa makala ye su e au mai ko fa au lo mi ka uma e ko papakiso ma e ko fa ngau ave ese winga vai nga ke a miwa ai su ila wa miwa o nga e moa lea, o le ola e whaama. Upu moni, o le fasilio whele upu moni. O kele upu moni wa sala lau kako lau lau. Wa fia ngei upu moni. Kele, e whakakaula whamkalanga i meo kaliko munga le iai. A e ka lesi loku, a lesi loku, a e ka lesi loku, a lesi loku. O le suenga le upu moni, a e kasi ale upu moni. Lefa mai e sure i anga sufi. Ia e whapa ia ina i la tau i lau a whionga. Awa o le awa whionga le upumboni le, o le upumboni, o le whionga, wa o ke ulo loko la wa whionga, ia nge o wang sala ia ke, wa kele upumboni wa iei ka kola ulani, wa lua fesasi ka po o whio upumboni, o le whi aula mo ka ko kani e, ka sali upumboni, ngā kuspai, le ka ko su i maile ia nge lima, ko riva, ia su e o ko kuspai, pa wale le upumboni le iei, le lua timo te tolu su bogu,
tus pa ia o lava mai le nga e a whātonu, whāpoto, pauala lupu mo. A o le oa, ngā o Yesu wa e mo wailo. Mangkua ngā alu Yesu le ka elena kore, pe kia sananga o sua mai. Nei koe inga kōsu walu kau sanga o mai. E whasira ku Yesu a whame, e reise se a mea, e kai whākua kua le mai. Ka kai mua mua le mai. E ola. Ana kisa ku Yesu e ke fia ola. Ka ku Yesu kūrua e aweroa. O le hana, o le upu mongi ma le ola le ngā. Le au kiri siamo mo la whaafonga, a whaasoa aku nge whia au mo kako. Ka unga whaaharu ka ko mawhau sua kusipaia. O le upu mongi, o le ala, o le ona rea. Mo ai, mo oe, ma, kako oma. Kau kere ko ke whiua sua le ala mo le upu mongi ma le ola le larorangi nge. Kere mo, e kere mo le alio, e kere mo le aulo. E kere mo i pisingisi, kere mo i ka avale, kere mo i whane, a whike mo e, ke mo le kusipaia. O le laua whio, o le sūre i o mai. Manara mai o. Ia, te lo leo a tau to mai a whana pianga e sua to ina. O le tanto le sona e le vaenga leo le tanto le sona. Ia, a si mai sau loanga li tavi, te wa pe wau sau no sunga to ina atas. Ia wa, e ngumi ia i tangata. Ia wa, kau au le mana malama ngaka. O fia sao le wala e sao. Fea ia me mawai le ola. Fea wale upu mongi, le upu mongi po le upu tonu. A le ala ua kala me sunga toi. Ia nang whaasoa, whaakau ia Yesu. Ia se mai sau. Whaasoa li lau sunga toi, na li tavi tetu samani. Wanga me sunga. Te rolena e ta ua me fo i fitu wa. The greater I am, po le I am statement. Ia wala uturo le tātou le sona mai o le ala, o mori ma le ola. Nai mori ane na su whātu pe ono wa Yesu o le ala, o pumoni ma le ola. So le ai ala sisi ala o Yesu o le puna o le ala, o le ola, na o Yesu, o pumoni ma Yesu. Pero ta su enga le pau a ho le tangata na vai le tamale ta ma ta tu ele vai se si le tu tama te lo len mana mo se fia vai le tama lo me lo mamalu ya fa me na vale a o le tu pupuni ai ia mata mo se le ngale fenga vai ai e para me mo se o le papa tu o le tu fa me la le fa so le ya le sufa te le volena filia i Filippo sei fai lo mai lava le ya o Yesu se wa lo le tato ma futari ale mana o Filippo mai tal fai lo mai lava lo matua ma da on fa mai Yesu o le o vai mai ya ta o vai o ya na ile tama wa tama tonu ta wa auto tonu la o le tama lunga na ele ai ma sisina le fetato le tama se bana o Yesu la vole ala o Yesu o le pomoni ia o le ona o per tatso se ngana le va le tonu le o pasta o le mamalu o le tu le la tato vai le yole na su tonu tato vai le tonu na tatso ngana le ia le verso ia ke lo le wa ka ko mai le tanga tato le so na la tonga fa tau il hala pomoni malona ia o le sau Yesu e mai fai loa mai pe mai tanto mtu tau to ele va ia se sila tama li va ia se sila ku o ele am se so tato e lo fo le di o le sau le Yesu mai o Yesu saia fata le tama lo vinga a tau loa sai le fata tama lo vinga ku a pele le fakua o le tua lo ngalo o Yesu ave mele al famtalanga ma saui le lolaki inga ia iloa ia tua ka mo ko kanga le tua le kokas le lang ia ke le tangata ia te ele ka ko ia Yesu ele ta tonu le mamalu o le tua le sa mala tari ia e via le ko le mo la ka ko ke va vai le mamalu le e ala ia Yesu talale ela tu spoi ya le ya mana ya la talanga le
asau no Yesu ila ngata sau lona fofonga la tala i lona tama fa me sau ko me tono lona lona lo la ho le mafuta ma tama tai o le mai le mo wa pa pu ma mai le mo wa ka ko le mo wa Filipo wa lo ma fe o ma Yesu fa lo ya Yesu wa ai va venga fa Yesu ai le kalikom ko si fio le o la nga le mo la ka ko ke mi pa wal mere mo ka ko ia va ai ka ko maka le mere por me mo ilo me e le nga a fa me sei lo mai va ai le fa mai fa mai si fa ai lo mai o maka ai fa mai fa kala nga Yesu e va ia ses fa ko ia kia o le fe aula mo ka ko le fe aula wa ka kau ngai lo a fe ke ko mo ia Yesu ka ko ngai lo o mai mo ai lo mo ia e ke ola fia mai ola sa o oi o nga ko le ma ro le tu ya le o manino le va ngon te to le sol le o te to se mai le lu mai o te vatu voila fa te inga por fa wa I have given you the example no winga le wala o mai Yesu o au le ala mo ni mo lo al melo ko mo Yesu tawa o au ka ko fa kai mai fa wa o mai la o fa kai ya me sa fa so li la sungale to ina ta vita le va no te tole ngai le yone sumoto te lo le ya le su to luna te tala mo e le tu fo le no mai nei no fo fa la fa le au so ale su tau la mana isi se e fu bua va le ole fa nga ai le la me fa si par palabra la wala ya la wel pesini male so ya ole ai ma si se la so e fa ya nei ya ma ada tu la ya la lo ole tu am fa ile ya te lo na te ena te lo la ma ya pecho au te mulu wa te ali mulu wa ile so to fila ile ma lo le la ya la fa ya mulu la va mulu mo wa mo uli e ta ua te lele ali do sunga a fenga nga matoi la ngole o saulinga le tawana fa ile fa sifaman ile fa mantunga wa fa no sini na e o te lana tali ele tino o le tu ai le fa ia saulinga le ta yo saulinga no toma vola ele la tu la ia le alo o le tu fa ile nei nga lu o mena fa ile ona o le sona le a le ve ta to mo o le ele ve ta to mo ya al de tau lo fa tino ya ora le saulinga le mulu o te va ia o mer paptison e pe ale wa to ya wa o ia le vai o le paptison pe o te tanu ma ata la sala ya ile vai e pe o te tu mai lo la to ya fota ina la ta fa Yesu ya o so le nga ale uita to le melo le o saulinga lo to mo lo ya mai maura te pe al me vo le pas ai le o hoi fai lo tapo inga e mo moana e aloe fai lei malus o ni sa una ke aloe e lo tapo inga e le lei o e mai me sa la tape da tu le sa uninga le o le fa mana tunga ta dia o le tino mai toto Yesu ia sa una o popo a besu va tu le me fai ma pa te ta inga ta inga tu fa o e pa le fai Yesu pa sta e ke lo ke ni o la kaile Poi le pifoninga mai le saulinga le o fai wal pasa. Le fai le inga fai le mul. Pifoninga mai o se koi fe au le o koi momolia. E Yesu yo so. Koi fa ka mai fut kai mo se ia mandu Israel ke mul. E mar kai mi voi o ya ko po mo lang fa nga fa ma vai ko lang fa ma fa mo wi pifoninga mai la ka ka nga le o mele. Pivolinga mai o koe a popo inga ma koe lui tau le ua o ka pena Yesu ia se mai se fa sola usunga to ine tana mai le vai kai o i le o koe ma ngaku ai le felo inga fo le a Yesu mani ko tem le ngara koe ni ko tem a Yesu ma Yesu e au ngai koe fa nga e au ngai koe fa nga longa lua fa mai a le fa nga ka le vai male nga ele mau e o ma no le o ina le murmulunga le ma sila Yesu yo so pe ye se isi
o i lalo longa loko. A ua aku umala wali i ala upaingalanga, ua ngofo ma kilo. Kasi ang kanga ia ile loko maulalo, le whai mai ia whankaranga kako makua kau loko. Ele vai ases i le akua. Ele vai ases. Le langa whaakingo lo Yesu le awala lea, o le akua le ha. Ua halo i lalo Yesu le mare Filipi, mai ua sau o ia, ua winga whaakasi male kangaka. Mai ua halo lalo Yesu, ua kalai o ofu. Kango le ia solo, ua fusi. Kango le pafanga, wha solo langa ngā. O le au ngā le ngā, o Yesu le ngā, o au le ngā, o le upumongi le ngā, o le ola le ngā, o le hala le ngā. Kango whaakingo. Wa uma whaakingo ai whai mai rofa pa sufa. Le sulima. A wawa o watu ia te o tau le wha mai o wawa o watu le wha ia te o tau. E pei ona o whaia ia te o tau. Ia wha pēr lava o tau ona whai. O le aka le ka mea kākou le ke loga i kāka e loko le mana malama le winga le upule a mulu. Taimi le whaatino ai le hafoinga i le whaamantunga. O i e mawhainga whaakingo ai le awala le whe mulu wai. Mai asu ia whe mulu wai o koua. O koua e longa winga e kango le se mulu wai o lesi. E le o le mulu e whaamapalapala. Au inga e awala kori me ka o le loto maua lalo. O le awala ngā lefila ngalo Yesu e awa o ika ngā kaole loko. Ka ngaka kelisiano. E le o le kele o mea e kauka ua ai. O le loko maua laro. E kauka ua kākou le laro langi ngei ilo kākou mālo si whare kingo, mālo si whare kangaka. Le kele o kākou mea kou kingo, ka maua aiga. O le rangi, le kauka ua i kākou. E kauka ua kākou le loko maua laro, ma le wha maua laro. Kākou ke soifua, maola o kākou o au ngā lea. Au ngā lea kua. Le whamari mātai o lima anong whaipaiko. Makala unga Yesu whai mai. Amu ia e loto maulalo. Amu ia e loto maulalo. Fesili. Yesu ai se ai amu ia e mangu ia ka loko maulalo. Melo Yesu awai o tau le malo lea. Awa leo kangaka. Paua rio kangaka e maua le malo lea ko le kangaka e maua lalo le loko. E loko au auma. E loko kaukua. E loko alofa. E loko whaamangana. O le whi aula le ua mai e Yesu e whaapula me mo kākau. O le whi au e koea awa o aile au kirisiano. O lo soifua maura e kaimingei. A e fia maua le ola e whaama. Loko mauna. Loko au au. Kaukua o au, o le ala, lo umoni male. Ma le ola. O kākai whaia mea ngā. O le au au ngā le ngā. O le ala le ngā. O le upumoi ngā Yesu. Ya, leo tau to mai le vea toa. Ya, ma tau lia e pēo no whaia. Ki kōringa mai o se. O se awa onga o le umana o Yesu e tuu loto ono. Ona so. Taimi o te inga vai whai pui lima o le i o nele su matu e wha. Whai mai a whai pule te viwe tau. O sila fia Yesu o tui na mai e tamā mea uma lava i ona au. O maliu mai foi o ia mai le atu. O le a toe maliu atu foi o ia i le atu. O le kai mile o le pase. Ngai lo le Yesu, e lo le le vao le. O le so. O la a ia le mea lo le whamaununga o le isi. O le isi so, le si so, makaru evo. Mai o la filo e martangata lo i uta. Mai waku e ke apolo le. E le mea i le anga i le loto o uta. Sala la wa ile akale ka momoli mai. O le umanga o Yesu, fai le lenga. Ya le leile so. Ya fa ma wala lo le so. Ile so. Ile ngaka ile, ia la ngonga ile so. Le loko ma wala lo le lako vama. Ma Yesu pe vola le mele ka va makalam. Ma ia le su tolu le so. O le ri. O le matai. Ma Yesu saulei. Ya o le mela ana ke fai. Kau ku fa kai ia ko wola i lo langa. O le aka o le. Ka ko va vai le saulinga o mulmulunga. O mulmulunga ku so o le fufulu o le palpala.
ia makalia o ua o le mea pito I palapala le o le tino lana ui e soli le palapala ae mama ai lai le mele o fai Iesu o le upusawa sa kakau se isi o lau so na tūlunga fai le ngaluenga le ae le masisi ae anga le fai e Iesu ngaluenga e le o so mai pe ke alu fai mai le awa e le fai e o ngaluenga e kaunga fai e le kaunga e mulu o matu vai ma fua mai fua maulunga kele ma fo pe ke e fa maulunga pe ke o ia yuka fa maulunga yuka e o le uso e le niskai ole o langa loko mawala e ngau ile me maulunga e usi kai me fa maulunga yu ngaka le songa le ku Iesu a ku o fa ngalu o fa maulunga o ko lo fai le loto mauranga e le faia mai le mafaufaua ua ke lē le iloa lava le silafia le ai o le auala e maua I tagata fai le loko mauranga nalue ola fa'auauna ia magaia le vaega o le kako le soga o kako seia ia o le au kako lesi vaega o le tatou le sona lea ou te toe ou toe sa ia se mai lai sau fa'amakalaga ali le fa'amakalaga le Iesu pe o le asolo nga ngoko I whakuora wali I kala Iesu e koe foi a umalo nga wako Iesu le whaawa mai lola Iesu ia o tō whaia le nei mea ma whaawa o o awatu ia te o tō o nā leo wingo le whaamkalanga Iesu I onga so a o ko whaapea o nga whai o kou o ka ngaka le malo le atu so o le kalsuanga lea le ngau alofa Iesu e le o kou umai e le o kou umai mama e ieri ka ngaka o kou ma ke whaalaka inga e o ka ua Iesu le whiau lea e ka ua koe lau swai ngā ruenga lea koe sila fia Iesu la ko loko al menga e ofo e ka ngaka o le kari komo le au so o ia Iesu o le o whaku Iesu e la kai whaalaka inga o nga ia ai le marama po ai le nga whamai o hao ia Fesiri ai nengo mai pe ke rua Iesu. Fai po. Le nga koe ka wa Iesu. O le ka nga kai fui fa kasi o mari mai le. Le ka nga o ia nga ke fa la ka inga. O le upu nga ka o ko ila uso. E le ai ro finga ngalo le Iesu o fia le lei. Ke le ka fa fo ringa. Ke le ka nga ka fia le lei. Ka nga ka fo e la mo le mai lunga. Ko mo la ngo fo ia. Le mele anga fai mai ua ko ua saka le mele anga le loko o yuka le fesiri la le mele anga ua saka le loko yuka whaalaka Iesu na mahua mai ai o le fai ngā ai fo le nga fai Simeonga le nga fai Simeonga I le fai mai anga abe ngā whanguea masika fia le Iesu le mele anga fai mai yuka le whaakau mwonko pe whaame makaka maki a wila leo ka ko mai le ngane sufa leo fa makala Iesu o au o ke alu o ke alu ai ko fai o fai mai Iesu o te toe o ko sa pesi o ai nga fai Iesu le nga fai la fai nga nga la fai nga nga loko fa ma ko lunga la fai nga so fua pero ia o ne ko mo ale ka o so fua pe la si la fai Iesu la ko loko ko pe pero o fe au fa ko ho nga mo ka ko le ke sa o ke ni ke le o ke ni ka ko ke so fu ma ola pe pero fa fo ringa I lu ka au ko mo ka ko lo ko nga me le nga na ye o fe au la le mo mai Iesu ye fe mulu wa e le fe mulu wa ingo ka ko wa e fe mulu wa yo ka ko lo ko ia mama ka ko lo ko fa ye cha fa ye me awa ama ma ka ko lo le wa ka ko le ko fe me le nga ye Iesu mai fa ka lo ka ma longo winga la e mama ka ko lo ko ma fo wa be ka ko fa na wa le tu o te alu o te to sa e alu fe Iesu e sa e va ku ka ngaka o e sa ola fia ma ola no kingo fa ku ma fa kali o mo sa I ma lo fa ya Iesu malanga mi ko o le fe aula le e ko e sa Iesu o le fe siri e sa e va ku la ko e kali o ia ma fa ku ya ke ma faila nga mi ko ma soi fua ma ola upu
ia makai kai ka kai le ora fa ba ne la ngai ma ngai ai le au le wa mai mo ka ko e pau wa le fa foranga ke li sole ko koe o le koe sa le ka pe fa ka ia se siri la o ka ko ka penga la mo le koe fo i mai o Yesu ka ko ka penga ia o le au mai mo ka ko la me ka fa ka ko fe mu wa ia mo ngi lo fa ia o ka ia mo ngi lo fa fa ia mo ngi fo i lo fa ma i le ko ma ia ka ko so fua ma ola fa ma ma le tasi le tasi ma ka lo le tasi mo le tasi malo eu te lo le o siri na vatu pe to sa Yesu ia le o tala mai tua tu ia via le ri aftai ala sa usi fieri ta vita tala Yesu la se la mona lo so wa na pe e fo ninga mai i la wa pe fo ninga ma so salo na wa esa usi fi pe se fa ma ba ma fa ma o po fo le mo la fa tofa te pe fo la sta so fi au te mi la fa ma ba pe ma la fiti to so fo ka visia ho di fi la ngona ho le visia da sa la tole a fe la no te lo ngona na na o le so wa pe fa te ia wa pe se mangol ma le pa sta nga ma ka me ile a fo sfuto se fe ta mo fe to lo o me fe o le tapu sfuto to lo no me fa pe na le sa wele se mangol ma le a fa mo fe ta mo fai mai Simona Peteria te ia le ie o fe te mali wa tu ai o tali atu Yesu ia te ia o le mea o te ali ai e te le ma fai ona muri atu e ona muri atu nei ia te a o se aso e te muri atu ai ia te o fai mai Peteru ia te ia le ie pe se a le mea ua le ma fai ai ona muri atu ia te oe o te tuina atu lo gola ona oe upura pe ke fai ka ka Yesu ta ya tu Yesu ia te ia e le tuina atu ea lo gola ona wa e moni o te fai atu ia te oe e le vivini moa se ia e fa fiti fa tolu mai ia ta o vai la sa o poi su la na tanu ia pe te la ona nei le por le au so le au se Yesu le sa o la tu valo to fa tu ele tu fa tu mai ia wa tele me lo foi le mo to lo te ma a o alo te o te to sa o le la fa ma lo si Yesu fa ma fa ile o so ia te tā ua le mena lea ai o Yesu wai a folfola se be e io e ma fa mauli e le tana pena ma a folfola mai Yesu e toe sa a wale wau le tā pena le no fuanga mo tātou bisi ma wale mo mota salo le fa su ono su paru mai a folma wai fi fo mai le langi le li lava ma le langa ma le leo le angel sili ma le kua le tua mo foi o le tua e le oti a Kristo o le whawhosino na mena tātou o e ola matatoe whaatasi mai la toia i le au tai e mai e wani muni mai o nele tau e tatua fia mwhama losi nisi ia ona le whawholanga Yesu e toe sau ma pe whono fsili sunga toina eo a mai lau tape penanga ma la ua tape penanga ia o no whanga mai te lele whalo tape na Yesu mo e ma ui aso a tai sunga e ile ta wala me to no ta to le sona lo puele ni fa ta la wele Yesu le pe fo no me wa to vale ya lo puele ni ne fa ta la mai terraso no wingo on settle o was te o save o Yesu le file mo lo to le voli inga ia la to ma fa il ta la le ale la o mai lo le va na le foi il a son volé il tala ne fatta e Yesu ilona to e a fio mai le opule le room le many mentions e le otala no Yesu se tawa
I po seisi fale ese mai. O la tala no sao a Yesu i le poto. Lo no winga o le fale a letas. O le mea a letas i Yesu. Ai mai la touia. Le ala la tu valvala. O se fe au te le lana. O la lu i mai ai le uso. I ngai o la kuilo ele i la kai mea. E toi ma futa i malo la tu mutaile. E api o le kasi ngava kaua. O le tanto le sona. Si va a la kikile ki on fai kau no kala le ape ki wa. Le fai qua fai kala sa wa Yesu ele i min dia Yesu pe fai se kala hore ki mo ka pe ki mo ha. Ka sa wa Yesu ya pe ke ele fai ngai mun ma. La ngai pe pero me ngai. Ma ro Yesu ele me vingi mo. Pe ke ele vingi mo. Au o manga fa ki fa por mai ki. Ora la me kupui. Makau ngu wa o Yesu. Pol me le ali fe au ma pa ko ka ni ka ko sei fu mola. Ka ko kele ole ni le ko. Sila le wa sila fia le ko. Me o mo ya ka ke fa ya po sa ko se. Ai ka sin me finga le ko. Ka fa ma. Te lo le wa. Manino le va ngata to le sona le la ta tu anga ya tu ile. Le va nga le ta to le sona le to me le tu anto. Au ne o le ala. Moni maleola e me se no fa so le vai o de tole so do zoale toi ya pe ole me nga le fasili ya Filippo pa ilo mai kama o nga ka ilo ma ke le ka ko lo ye pe me le ma o le kai ko ma sal ne mo ko ne lo po ferme ka o fai ma e faali mai a te mātou tama o na ngata ile o mātou mana. Kai pe fura mene nga faali ile ko ya mos. Nila o kalka. Fa manga ku ile ko ya mos. Ne ise isi o ile ola. Wow, o le ola. Ma o ola na. O le fe aula le ko mo mai ka ko. Awangi ka ko o ise isi me sa ili ile ola. Awangi ka ko o ise isi me sa ili ise awala ka ko sa mali. Ma ko lo o fa ka Yesu. E lua wala le la lagi. O le awala va piapi. Ma le awala va ke. Ai ese la ka uma e lua awala ese foriva. Ese foi ka uma. O le awala va ke. Pure a ela me fa. A sion ponga. E ka wa kuria. Le mali. Ala awala va piapi. E va iki. Ko kiki foi kanga ka yo ai e kau le mamia nei la se wala kanga ko go ya Yesu pe fainga ka mea wa o ngai ka ko Yesu ran kuspai ka ko muri ya Yesu le fa ya pe ke le afirma ka pe ke le muri ai fa ma Yesu pe ke ale sa o ma fa ma sa o me fai e le fainga muri mai ya ai ka o pe ke a le vingi mo o ma ngai fa fi so fuanga nga mal le olanga nga le ka ke ola le fai mai ole fam kalanga le fai le somare mai le rie fai lo mai le tama ya te mato na tai le mato mana fai mai fam kalanga fai le somare mai nga so fa tasi e Yesu ni mea se tolu o le ala upumoni maleola o le fai tau le ola wana o Ioane lava o lo fa nga ina ai i le Ioane mua whaupailua se fulu marto. O le winga lea, o le whiaure mo tātou. Le ise si ala ngā o Yesu, le ise si mogi ngā o Yesu, e le ise mogo i le ola, ua ngā Yesu. E au te lole, o le winga lea ua mai le foi pule, o na visilia toma. Ngā umangana ngā o Yesu e mai toma, sole. Wheke maliu iai, whai no mai a mako le. Le me te anga e me le su ma wo ko lo le ala o nei o le ala o moni male le ala o kal mangi ngoi su la sa u fa so ta vite le va no le pele ela taua na le o maso salo ta lo o to le va creso o le to vale alwe sa u se be ana vo te fsidia to ma pe fa pe fe o nei lo le o le a me feta le to Yesu ya te o a nei o le ala o pomoli ma le ola e le alo tu lava se tasi tama a le ui ma ia ta wa le foto fa ma fa Yesu la e le ma fa le ta to le tama
langa fo le na la ina sa na sa fa lo lo tama o me o mai na fa Yesu me fa ina fa lo tama o lo tama ya lo tama fa magalo so me o mala le na fa tino Yesu la la kine o me o mala na fa lo tama ya ile la amen o Yesu ya sia o o la o le o lo pumoni male yo me fa ina la fa tino lo tama la te lo ai ga tua ya la ko la va mise ia mai fa o tanga ya ya ela sa Yesu fa tino na ri tino tanga Yesu tu olo na mal ya esa o mali mo ai o tato la o le fide malo foi na le tu au le fa no se tas ai fa o le ina la la no bala va ya ti la vale mo le peke le wo ko lui fa ele fa to me le me da for mai fa per me na tu istamat a lo le fide malo yo o tato ya salmo o le fa no se tas ya ya dai ya te lo le o tau mai e tato le sona e lon tau tonga ta ua ma le mani ya lo moli mai lava Yesu ia ai ai sei si ala e sa o ia ai ai sei si ola puna mai atu ia ai ai sei si upumoni ele ia sei si upumoni na ia le la ka ko mai ile vaenga le o nei ola upumoni na Yesu o nei ole ala upumoni ma le ola ia se ka lo ele me lo mo o la me ka lo mo ese paso mai le lo so to ta lo fa so tu le la le valto lua e loe o tou le upumoni tu sa lo to le o tou le lua la ia lo upumoni ile tamata ina te mo sa tonga bela pala sa dava o Yesu la vola upumoni le foi mel mo boa te solo a Timoteo to suli o mai ola o kalesia ia o poutu la o le upumoni ola o kalesia o le poutu o le fa vai lo la o upumoni la me te mo foi na tolo le o le fa tafa o le ala tau le ala le na mali wa Yesu lo pomoni e te mo e tonu ile me foi le fio va le tu le te tonu le me pa ia o le ola ya wa te lo ana le alu Yesu ngala ali fa malanga mise na alu Yesu la tu le tu to mata ulo na tama ina ia tato mo wa la mo le ola ati na mali ana su fa plus fu e pa wa le mesa wa le ngau fa sioti fa matia mangau fa mai Yesu lo sa wa va tu le ola ma ia mo a tili lava le fa mele yone le sulima lo ono a maliu mai le so ani o le uta au ina mai a te o tou mai le tama o le anganga le tupu mai eile le upu moni e maliu mai le tama o ia lava e moli mau ia te ia le mena lena sa wele anga pa io le tu le na ilo yone o le alo la le tu no fa pe ile ia mali mau le tau tas ia le sulfitu ia e fa pa ia ina ila to la upumoni o la o fionga la upumoni o fe me ia te mo me fionga le Yesu ele to tala se o pepelo na me amoni le fetala mai Yesu ia tai ya fa te le o to mai le va ga ta o le fa te le upumoni ia be ona sa le o le mero saulo kori fa saulo ko ile il memon wa le tu spai va pe tania la ile ta mai ile memon le mo vinga e ke kala lo il me ame tonu ma le memon ma so vale il memon ik saulo ko e ke le o la ngonga ina se sai ki o lo i se mese se sa vai ya se va so mai le lo so to intas ka vai ole ole upumoni le ya se si upumoni si ona ka ua mai lo spai le fa vai ka mi o ke wai lo ko la o fio e na nei o sala ya o la wa fio
o le sulu le o vai ma malama le o le upumongi o Iesu o le wafio Iesu le lani a o langa fioma o le upumongi nei le yone le lima le kaksusu e mai lava ma mai pia pe pokoli Iesu su e o kolpus como ha ko ke mo vai le fa a le foi la fa mai fa kalanga ale yone le ko e varo al ko fa o tari atu Iesu ia te rato moni o te fai atu ia te uto o se fai le ansara o le poloma le ala le ansara e reira se si upungongi kako ke maua ai le wha marosi ma le wha maua lalo ma le loko maua lalo paua lea o le kusi pa ia o le ale ngaluenga kusi pa ia fai e su ea o mai kako le kusi pa ia le ai o le ngaluenga a kusi pa ia fai a kako fai kauinga nga o mai le kusi pa ia a kako ai a kako le fai kauinga le kusi pa ia o ngarea e le ma fai le kusi pa ia o nga o kako la le kau ke le oia fai kau kusi pa ia le fa mai su lo mo vingo le kiu ke oe kiu ke kako uma o le kiu ke kako su kusi pa ia a kako le su ia na la kusi pa ia e le se o pumongi o ia kako e o ia kako le pumongi kako ke no kau ke lo foi e le o nga lue kusi pa ia kako na le fa mkala e paulo le e pelo e fa su bua a walo ola le fionga le tua o loo matuanga lue fo e sili fo lo mai pe uma a ka ko le so ina na ku spaia le ma fai na ka ko ilo ia le fina ngalo le tua malanga mi ko ma le ola ma le ko ma le ala ka ko ki sa bone pa wala le ole me fai ka ko o ia e mau ai lo ka ko so an pe o fai mai e fa taranga ka ri pa sa ga o mata i maua e o mai ai lo fe so a o lo fe so e le mai le maua ai mai ai o fa mo ya na mo ka ko pa fe ka ko lo ia me ka ko ke lo pa ka ko wo so ko spa ia le tu ta ule ka ko va ile va o le mondi ia ka ko ngingo o Iesu o ia le feta la o ia le o mondi ava pe o Iesu lo mondi e le la se ko fai no sidi no vinga le o se tangata e le o seis o Iesu lo mondi e mai voi le one le su fik foi pusu mal fiku le pero local ia e fa pa ina ila to ila o lau fionga o le o mondi no vinga tala noi il tu spaia o mea umai e kusit kuspai nga ngava mai ana le mana o le nga pa ia ila kukusi fa mau mai o tangata ina ia sa o savat mai le lei le wala uia ia le si winga tala tika va vai pe kala le Iesu merkala Iesu le yone lima va putos mole Iesu e o to itus mo to mana to te mau le ola au tusi o lo mo li mauia ya ta niske na o su e arna inga ia pokor ma fofa ma tamai ai nga ke le o mau Iesu o le ka mo la su e no tuspai su e e pot a sili e mau Iesu e fa o le ngai le wala nga ka o sila tangata e pe fate te o istangata o na ise me le fifia o su e lo se ma va il kuspai e su e se me como fai e ti fidle knaka le il kuspai onga la onga e lo le wala langa me su kus ai o ko lo kuspai o le mo ni ke le voi la me le suma lima fo po lo suma lo mai su awa ya winga mai le so o le nga pa ia na te fa sino ia te uto i me mondi longa winga fa lango ka ko nga manda le nga pa ia e nga lua i o ka ko e ala su inga o kuspai o ka ko mangingo le me mondi le me le ia le ka singa va nga ka o tato le sola le ala ka ko va ia le pe o ka ko fa soinga ia le va ka ua il fai un tes
o le tuspaia o le upu ma le memon ia ngai maunga le mai ele ia ne lima nun fu pe fas mo o fas mo fiku e kaunga ai kala mai se lu ga file fata o le tuspaia ma le memon ma le mon paso mai le sudas no vai o le vanga sa ia ne lima fa pe fia fa fast food fa no fa fitu ma o o fa fi quasi fai ka mo mo pe fast food ne fai mai pe fast food o te le manao i le viinga mai tangata o te le manao i le viinga mai tangata si o i o ma pe kalenga ne o Yesu o le mere ma Yesu kau ke o so kuspai kako ke mau wai le viinga e ave ia Yesu kako le o so kuspai e kako ke fai ai lava kako viinga a leo fai mai Yesu o te le manao i viinga mai fea mai kanaka e fai kako ma fai pule fasu markas fai pe fasu mai lua ai pe tai wa owi lo lava o to e tasi so o to o ye le ai so o to lo fai le tua i to tonu i ate o tonu wa i lo Yesu kako e ia masialo o kako si la fia mai Yesu o le so le fion o le au so yo mo po mo vai ai mo kako le kai ninge ki so i fu mo o lai ai sia la nga lo kako fai kau mal puspai o le wa o mal puspai a kako ia kako loa e le fia Yesu i viina o kako ai fia Yesu fai le viina ave ia kei ai sa men fai gai nola fai pule fast mas fia le fai mas fai sia e ma fai fa pe fea una tonu o tou i e mana nao i le viina o le tasi a o le viina mai le atua e to atasi lava lo o tou e le mai se o fai kau lava e ma fai fa pe fea ona talitonu o tou o e mana nao i viina o le tasi a o le viina mai le atua e to atasi lava tau te le sa ilia o se sili o kupu menga kemi kau kero sa ilia se viina e ave le atua kero kemi kako sa ilia kako viina ya le fa uma kule kako malanga le fai na sila fia le ko kako fai o le kako ave le viina le atua viina le wa mul kako kaulaka mai Yesu o kele manga o viina mai fia mai kanaka kele o kako mau o le soi wa ngala ma lo se lo fai ngala wa le mele yo le a ko skama le ai ra fin ngalo va Yesu mai pro le fa su ma lo le fin ngalo fai kau a fai ana o tou taritonu ya mose po ua o tou taritonu mai ya tau ua tawia au eia fa su ma fiku ai a fai tou tere taritonu ya tusi pe fa pe fea o tou taritonu ya upu takala Yesu a ngari fea ngai wai i le mumu au mai e mose mai ai kupiko e mai i kanganga i le kai koko fai kio mui anga le anga fai mai o Yesu i le koe sikia Yesu a fere ko fai mai ko kai ko ma ko kupanga ko ke le kai ko ya mos le fai mai fai pure sa su ma fiku ko fai ka winga pa su ma valu a fai ana o tou taritonu ya mose po o tou taritonu ya ta wa tu sia au eia ai a fai to te re taritonu ia na tusi pe fa pe fea ona o tou taritonu ia u fe au le ngā mō kai mi o mose le koe mori mai Yesu mō kako pe fai mai fea kai mi ngā lau aposkole kai mi ngi mō kako fa fea kako kari kōku ia Yesu pe kako le sosu e kuspai le fai mai Yesu su e kus e mori mau ia kia a fea mai fai kungai lalo i fōle kōsu mai ai le ma fa fai o to o ma su e kuspai
ai se alanga mai e kus pa ia mea mo e ka kau ka ko wola ma ka ko fia ka ko ke ni kania ai ni mele ai ka ko kania na mele ka kai lo sunga ya ka ole la ngale pa me yo manin ole iskai me fenai kuai e a ka no o kia e nga kai ola ku lo ngoma mis ka kai lo ka ale la ko vai kam fam kala nga Yesu so le o a kai momos fa fela nga ko ka ko mai ku kele ia te tonu mai a mose le sa tan no mai fa te wete ia pe o lisi nga ma ka lisi vai la va nga per fai o foi por su mo le iba o me su ko loa ko su ko si mo mau ia ai le ma fai o mai e kia e lo ngowi lisi kai su e ala ma mai le fionga le ri e muso fai me le fai me le ri ka u ala vai nga le tato va o lisi la ka u me le ka mo mori no valo ia mai ai su e le au pero perfetto ma parte ya a le wa li mai fo ni ngo Yesu mai ia Yesu e le itali tonu no tonu ia me fa so ala amen ole fai wana e me tuspa ia male mole ele ia se tu se bol mau me mon me tuspa ia fa ta ingo sapat o le tau mai le sapat tu tau mai le fio mai o Yesu ai fa me ma tai su limo po se au na ta po fu mai la to fai o ta mata o te no tino te fa lo mo le sanga te yo ai le fu al tu si na mai e tu o la wa fa la lo i mota to wa ta no ai si tu che silio na me ta to te mine pos ia yo e lo su va lo ia fundamento pi di fa no tu pasta ai mo ale tu spa ia la fio ngare tu bertas lo lo mota to ia tu si ale spa ia o te tau na tātou su ma tātou lo le fina malo le tua e me se te mine o tātou ia tau mea tu spa ia mea o valo anga ma mea ratu tupu le te mine o sola ori ungo se te me su e tu spa ia a le tua le ngau te ilo tu sina le e mori mau wa le se whenga me toa le se whenga inga fōu le se whenga inga fōu ia le ato atoa le fio pa ia le tua ya te lo le wa se matato le sonda non fai una ya ma te lo mandindo le tu le vais o su le ala o moni malona le ngata le olanga le ai ona vai le ola fa e te maua ia Yesu e te le maua fai fea te le maua ia mantou le ola fa ai le fai fo ona e maua lo te maua mai a Yesu e a vamune mai le tua so sane tu le pa ia musui o to finalo mo tanto langona ia le Yesu te tai fa sao le ale svali ai le Yesu le mai ia joel sao tonga ala i lumo i le Yesu la vale olo e soi fua mai online mai le tua i tanto fa sol divers le ole fai tanto tan le tua leua manino i lau fioga tai o mai ai mātou le tua o Yesu o le sapele malata lata i lau fatu au e awina mai le tua ina ia whailoa mai oe le tua sisilesi whailoa mai lo mamalu ia maloma tauti a silia o na whailoa mai oe o le tua alofa whaftai mo Yesu whaftai lana ngā ruenga la veai whaftai li taulanga na ia whai e la veai ai ia o mātou tangata e le ngata i tangata Samoa aso o seisi lau o whai kua maola i le laulangi le rie ia ve Yesu e whaton fulau la mātou fulaunga ma ia sao i ala mātou te savavalia ai a vea vo Yesu na te wha sao loto ina o mātou o langa mai le polonga o le ansala ma toi le longa o le laulangi o mātou iai whamaria si o mātou tunu so se tasi lava o maua le avano e wha whonga mai ai o no lo suafa o le mwala au o tuaine
Amen.